Haraga sembilan bahan pokok di Banjarmasin menjelang pergantian tahun stabil. Perayaan Natal wan menjelang tahun baru 2020 ini kada terlalu mempengaruhi haraga kebutuhan pokok. Jikapun ada haraga kebutuhan pokok nang mengalami kenaikan, namun masih kada terlalu tinggi, sehingga sabarataan haraga kebutuhan pokok dinilai masih stabil. Haraga sembilan bahan pokok di Banjarmasin menjelang pergantian tahun stabil. Stabilnya haraga ini diketahui setelah Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, Sekda Banjarmasin Hamli Kursani, wan instansi terkait lingkup Pemko Banjarmasin melakukan kunjungan untuk mengetahui langsung haraga sembako di kawasan Pasar Antasari di Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 27 Desember 2019. 9.000 aja. Sembilan, guys, ini delapan, tujuh setengahnya kayak ini. Apa ngarannya? Siap, Mas. Kalau siap. Ini, oh, no. Ini bonus juga. Ini mutiara lah. Oke. Yang bonus 9, 10, 11 ya? Iya. Stabil ya? Stabil. Bawang. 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 Ini apa? Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni Prima TV memadahakan, perayaan Natal wan menjelang tahun baru 2020 ini kada terlalu mempengaruhi haraga kebutuhan pokok. Jikapun ada haraga kebutuhan pokok nang mengalami kenaikan, namun masih kada terlalu tinggi, sehingga seberataan haraga kebutuhan pokok dinilai masih stabil. Politisi PKS ini berharap suasana ini bisa dipertahankan agar tetap stabil. Yang menjadi catatan kita adalah untuk yang ikan lokal. Kalau laut, Pak, normal ya? Ikan laut normal. Nah, memang supply yang paling, apa namanya, dicari itu kan haruan, betok, papuyu. Ya, papuyu. Apakah karena ini sudah musim hujan ya, sehingga supply juga mulai berkurang, turun, sehingga harga juga naik, dan saya kira itu hukum pasar seperti itu. Tapi dari kita, dari TPD, tetap harus memantau pergerakan. Kalau memang kita perlu peninjauan ke TPI, untuk yang di depan Pemko kan ada tempat pelelangan, dan itu memang supply-nya dari sana biasanya, antar pulaunya, apa, antar daerahnya, apakah dari Barito Kuala, sepanjang Sungai Barito, Barito Selatan, sampai Banjarmasin, Kaltim. Kadang-kadang juga para pedagang di sini juga bisa ngambil haruan tuh dari Kaltim, sehingga harga-harga juga bisa stabil. Berharapnya seperti itu. Berarti, pasti dinaikkan. Berarti hanya tergantung dengan alam nggak, Pak? Pengalaman alam. Iya, kalau Banjarmasin ini. Banjarmasin ini kan kalau untuk ikan lokal, produksi kita suplainya dari luar semua. Di sini kan sentra perdagangan. Kami berharap di sentra-sentra produksi itu dari Betok dan sekitarnya, Barito Kuala, kemudian juga dari Kalimantan Timur, Kalimantan Tengah, itu bisa mensuplai secara rutin. Yang kita ingin pastikan di TPI ini adalah jangan sampai ada terkendala distribusi. Itu yang paling penting. Dari hasil pemantauan, untuk bahan pokok nang kaya daging, haraga jualnya sekitar Rp120.000 hingga Rp130.000 sakilonya. Sedangkan untuk haraga ayam di kisaran Rp38.000 sampai Rp40.000 saikungnya. Haraga lombok relatif stabil, yakni di kisaran haraga Rp20.000 hingga Rp40.000 sakilonya. Sedangkan haraga lombok perawit sekitar Rp50.000 sakilonya.